Hello, hello guys, tuni a hi ka jinu toh chomkhat kahung kihoulim in ting, kahin houlimpi ding ahin, tua hi von akhui ahin, ama hin. Ipi titi akhui ham la kathei hih in, hahsa sa ham sa lou ham kahepon, tua hi formal tah a long pant aboipi laitah ahin. Tua hi ipi ipi abol ham jong katheipon. Kong kasuh neo ko chu. Ahile, tulai tah hi long pant, formal pant ahin, chule kameez jil lai tah ahin. Kameez kajil ha ngai chu. Kameez jong ahin jil ding ahi lai in. Tua hi, hoitah a nakhui thei tam, ahilou le ni ijat tabang khui be, jil be le chun heta nata. Tua hi na. Kahet vanga kala khu khatvei vei kakidoh jia na. Ka kisuhkhel sanga chu katia, idoh ha le ei dinga hetna kibe a na. Ihet sasa jong kadoh ji a na. Tua hi, ni 15 sung khun kibol ve le na. Changin kikhui thei tave ta. Na hinkho hi, ipi ham nabol nom pen, natoh nom pen? Pon khui, ilou na. Pon khui ding na. Store khat kihon ding. Acha. Ti lungset na jal a tua hi tops chu ahile ahet ahitan, bol ji, design ijakai bol jing ahitan, tua hi formal pant ahin, kameez ahin het het le. Hei, mi ijat ham khat jong hi ahin kithopi ding ahin. Chule, adam ahile store khat jong kihon doh le ti ahin. Hiche hi tua hi alungtup tenten ahin. Ipi hile. Ipi le. Hiche chu avon khui chungchang thu neo khat iga doh ahi. Ahile tua hi chom beh khat nan dong nge. Tua hi kichen han ahitan. Ikichen masang han a nungah gollhang laitah ikingai han toh, tua hi ikichen han laitah a, tu hi, tu dinmun a hi. Hoi ho nom nasah e? Tua. Tua nom kasah e. Ahile mi bang khat lai khun la, jinei kiti ahah e ne, ai, genthei um in, bu in, chuti khati e ti ho khu, ipi ti nagel a? Chu, hetlou chu la. Kei vang chu na. Iji cha ikingailut le chun. Nop kasah ahi ngan na. Genthei nung khi. Iji le na. Ikingailutna, ikilungset phat nei le. Anom ahi jing e na. Ikihet them toh a, ikingailut kala pa. Hahsatna chu khatvei vei neo neo um ji jong le. Kingaidam kingailut nei le na. Um lim mong chu, gentheina chu na, kikah a chu, ahivang a chu kihet them to ding na. Kihil to ding, kipho to ding, kingaidam to hat ding. Ti chu hi. Ahile, kei toh nakichen ji hi, nakisihna um ji tho? Kei. Chu la. Ti dan a, kahe in tim. Nakisih le, kakisihna jong um jin. Ahilou le. Kakisih hih e. Nakisih lou le kakisih hih e nati. Kakisih ding le ipi ta kijing hi ding. Le, nakisih lou tina hilou tina. Kisih poi. Holy marriage ibol ham chu nalunglhai mong mong nai ma? Taona kilhan doh chu, ata chu. Lunglhai mong mong na chu na. Ka chu ya kila de. Chu ineo a, pana na ineo kiti le. Ko ineo te ya pana. Holy marriage kana tup pe pe hi ana. Success ta chu. Holy marriage bol hi, ichan a Pha na sa am sei ti mo, neo khat. Mi gel to ei gel kibang lou ti chu. Holy Mary. Nang gel a chen sei ta. Aphat. Phatchomna. Phatchomna. Kei a kin sei di. Holy Mary sina. Tong kisei da mo. Kikitah chu. Bol ding le kikitah na. Tin le. Themkhat jong kiphatcha. Themkhat jong ki control jep ti dam na. Pha jong kipha ti dia. I kilungnop mo di kom jong le na. Thil hilou i gel kha tin jong le. Tia, Pathen anga i kitepna na. So i geldoh tin le kilhu thei lou ti khat na. Ai chu, na. Kom langa sei dinga chu. Pathen kicha na. Kom langa sei dinga chu mi lungset ngailut jong kichang na. Chule Pathen deidan jong hi. Ei insung mi tailou jong ei ngailut na. Ei khohsah, ei kipah na. Pathen deidan jong hi na. Ban jong le, na kicheng ho dinga jong lungkimna pen na le. Kei vang chu na. Kisihna kiti hi um be lou na. Hiche kisih kigo nei le Holy Mary sin jong. Hiche chu i pho thei na. Ti khat na hi um thei chu na. Ka hi kiti jong le, na va ta chu. Ta na na. Holy Mary so le kitup doh ta na. Ta hi i lungchang kim ta chu. Kiong kitup chu. Holy Mary chu i tup le na. I hin commander jong kitup chu. Themkhat na sei ding a. Phai. Khatvei vei ka dalhah ji ho hi hahsa na sah ji tho. I jo, i um um na na. I kitah bou le chu chu kei khohsah lou pi. Nei ginmo ji. Kei la. Nei ginmo lou pi na le. Nin taopi ji na ka potdoh ji phat. Ka haimil kha hi. Haimil kha hi. Ale, potdoh phat le Bible ho na sim ji na mai le. Bible cover vei jat na bol tai ma? Thum vei tam, li vei tam bou hi. Tua hi la. Price ka sang ji ama. Tu hi la sim chai kit ding ti hon lunggel ama. Tua hon ka sim ya. Tua hon ka sim jing na. Ka sim cha. Tunia hi avon buipi lai ta hi, toka khat buipi lai ta hi. Chance kan la a. Da sa sa kan mo ho pi pi hi. Ai pi hi le. Ani kia kia hi. An kilop mo behseh jong le. Ni ne hethem mai bo. Neo khat ka ga. Ka tou khom kha lou ya chu neo khat ka ga. Tou khom pi hi e. Advertise ka bol tou. Advertise neo khat kan bol hi. Chai na si. Bye bye. Damsel vo.